Mandinibulise matholonyo ngande kudlelana. Andifuni ke kuthatha ixesha elide ndisenza i-intro. Mandivele ndingene emxholweni zisuka kuba ningena ngeedatha zenu kaloku kumamela ezi video. Ndiyayihlonipha loo nto leyo. Kufuneka umntu akhawuleze awufumane umxholo. Kuthetha ukuthini xa umntu omdala, utatomkhulu okanye umakhulu, udadobawo, kodwa evela esithi uyagodola? Uninzi lwabantu ke kwawufika ithongo elithi umntu uyagodola esemangcwabeni baye bahambe bokumomba bamombathise. Olo toliko ngqiqo ke andinangxaki nalo, kodwa ndicela ukuveza into encinci endicinga fana uba iyasisithela kumathuba amaninzi. Ezinye izinto azifuni ukutolikwa ngokwenyama kuba sukube zisenzeka ngokomoya. Kukho igama elithi esiXhoseni izwi lomntu omdala lidliwanja. Ithetha ukuthi ke zonke izinto ezithethwe ngumntu omdala zimele ukuhlonitshwa, kwaye umntu omdala makangabi nazo iziqalekiso phezu kwentloko yakho ukuba akwenza iziqalekiso phezu kwentloko yakho. Ezo ziqalekiso zakwenzeka uthi uthakathiwe. Kubekho igama elithi umyolelo womntu omdala awujikwa mntu. Kubekho into ethi oko abantu abadala babhubhe kusenziwa akujikwa xa sele bona bebhubhile. Ndifuna ukwenza umzekelo ke abantu bayathanda ukuthi xa ndenza umzekelo ayekuzano wakhe asikafuna uxoxa lo mzekelo. Ngaba bantu ke aba yawuze ithi iphepha libhaliwe sample, yena athi iform ayifilishe, kodwa ibhaliwe sample. Ithetha ukuthi uyaboniswa nje uba le form umele uyifilisha kanjani. Sofilisha le ibhalwe sample, ambokhangela iform engabhalwanga sample. So ngumzekelo lo ndiza kwenzela wona. Nanku utatomkhulu nomakhulu apha kweli khaya kukho abantwana abacholwayo babenza abantwana balapha. Kukho abantwana esinothi ngamavezandlebe nemigqakhwe, kodwa sozulive lo gama kootatomkhulu bethu noomakhulu bethu amabibi weli khaya bayawafihla. Kubekho abantwana abazizizana nina. Abantwana bonke bakhula kweli khaya lishushu likamakhulu notatomkhulu besaziwa njengabantwana balapha, yonke into intle imnandi. Suke ngelishwa abhubha umakhulu, kusajongwe leyo abhubha utatomkhulu. Ngeli xesha kungcwatywa utatomkhulu eyona ndoda efuna utyilifa apha iqala iphakame ithi ke ngoku abekho abantu ebesidibanisa, ngoku impuku nempuku ngomngxunya wayo. Ithetha ukuthi uba wawucholwe goduka, uba wawusisizana nina goduka, ubungumgqakhwe khangela uyihlo. Ngela xesha lo mfo athetha lo magama uyawudiliza umzi katatomkhulu nomakhulu, uyayisusa iroof, ususa iphahla. Indlu katatomkhulu nomakhulu isesichengeni ngokwasemoyeni ngoku, kuba ezazinto bebeziquma bona besakha lo mzi, befuna lo mzi ufudumale, zidilizwa ngaba bafuna udlilifa. Now utatomkhulu ke ngoku avele emathongweni esithi uyagodola, okanye umakhulu noba ngudadobawo bavele emathongweni besithi bayagodola. Ngeli xesha bathi bayagodola ithetha ukuthi laa nto, le nto yenziwe kweli khaya kwagxothwa aba bantwane bamkelwa ngootatomkhulu aba bangasekhoyo nomakhulu. Ukugxothwa kwaba bantwane kuzise ingqele kweli khaya. Ngumphefumlo lo ugodolayo wabantu abadala beli khaya, kuba ngokomphefumlo ngoku abakwazi ukukhonektha nathi kweli khaya, kuba kaloku baba ngathi ngokomoya bejonga babone into yokokuba yeyi amadoda iinkulu zalapha zivathinja zijonge elifeni, laa ngubo ishushu yambathise wonke umntu ayisekho. Avele godola. Xa evele godola umakhulu udadobawo okanye utatomkhulu kufuneka kwenziwe ntoni?
eyona nto ibidingeka zange ndayibona isenziwa ke, eyona nto ibidingeka apha kukuba babizane bonke aba babeshiywe ngutatomkhulu naba babecholwe, nenze into nina, nakho uxolo lwenu, nawukwakha olu xolo lwenu, nihagane, kungxengxezwe, kuhlanjululwe, umoya waba bangasekhoyo uphinde ufudumale. Andinawuvakala kuba izinto ndizitolika ngendlela enobunzulu nobungqondi obungenawukwazi uqondakala. Ingqondi ke andithi ndiyingqondi, kodwa ndinabo ubungqondi kuba ndabufundiswa ngoba unomenti nangoba uMandlamyeko. Wayede athi uba uMandlamyeko siyibiza iinkcubabuchopho. Ithetha ukuthi ke iinkcubabuchopho zokuhlalutya amasiko nezithethe ziyadingeka kule minyaka siphila kuyo, apha abantu into bezenza ngemehlo. Emveni koba benze elasiko lokokuba bezawumomba bamombathise, baye baziqhathe ke ngoku bathi akazukuphinda agodole. Hayi, ayihambi njalo. Izawucaca into yokokuba uphindile wagodola kuba izinto azizide zihambe kakuhle kuba ombiwe. Ukuze zihambe kakuhle izinto kufuneka nimanyene nina lilikhaya. Laa moya ugodolayo ke lilonke kukungavani kwekhaya, kukudilika kwekhaya, uze umoya wabangasekhoyo ukhathazeke, ukhathazwa zizinto ezenzekayo. Ekudingeka ke ngoku into yokokuba makuhlanjululwe, kumanyanwe likhaya ngokutsha, hayi uba kuyokombiwa la mathambo ombathiswe. Oh madoda.